illallah Muhammadur Rasulullah नूर इलाही जब चमका सल्ले अला का शोर हुआ नूर इलाही जब चमका सल्ले अला का शोर हुआ और जर्रा जर्रा के गिरने लगा जर्रा जर्रा के गिरने लगा हक ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह आपकी माशाल्लाह माशाल्लाह aunties, my mothers, you guys will be amazing. اللہ آپ کو سلامت رکھے, اللہ آپ کو خوش رکھے, میری یہ دعا ہے. لیکن یہ میرے بھائی ہیں, کیا ہو گیا, لگتا ہے یا آپ کو بھوک لگی ہے یا you're ready for a fight with someone. I want to hear you recite. All the brothers of Hafiza, mashallah. I want to hear you guys. Are you guys ready? Allahu, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Allahu, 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 Allahu.